ki goré dé? Uddecco laf goríbar maiddómke hátiyar hoó. Relwe hásil goríbolla mazóttu bebohár goré dé yíanoré hátiyar hoó. Ferak ókkol moksód, mazé mattór. Tattá siron moksód, mazé horot. Hátiyar. Há, há, ya. Átor bondú. Átor bondú. Átor loiyóre mara óibo. Hanzor loiyóre gitár óibo. Gattala. Há, ya. Duwa, horot, háratiyar, horot háratiyar, mattór háratiyar, duwa háratiyar, duwa silahul mu'min. Allah formadde, imandar hátiyar duwa. Mistirir hátiyar horot, moksód laf goré dé horot di. Imandare moksód laf goré dé ki di? Duwa di. Duwa mani agor din bóla lage. Nize bóla no faille forore dhakon, bát hána den no dekí hotá hoóde. Gaigul tuli no faille arekzonore dhaki diyon. Moksód gori tula no faron forore dhake. Duwa mani nizor moksód laf gori no faille forore dhakibo. Hare dhakibo? Namase. Há? Manúic ókkol era, ite gaigul tula era. Gaigul to homosto gulon bái neri buli baijji. Itattú neri bole bol nai. Ita zodi hoó, "Akko, ekkán ki aiyó na?" Yalla, ami gaigul tuli bolla, añáre tuli bolla 2 lak. Endilla manúic dhaile íba dhahani óibo na? Hare dhaka foribo? Dañdogor. Gaigulor théng sai dóri, sairiyan tuli félai fare, hanot dóri fak félai fare. Endilla bol ola dóur óile, ítare dhakile ham óibo. Tuáñr moksód uddecco, yián zodi laf gorí no faro, dhak diya foribo. Hare dhakiba? Fare di fare. Imandaror hátiyar duwa, dhakon. Hare dhakiba? Kiyólla dhakiba? Age hoiyí dé nelo. Kiyólla dhakiba? Nize no faro, ami ehón gorí dibolla dhakiba. Hare dhakiba? Fare di fare dhakiba. Ehón aiyó. Imandaror moksód ki? Añára imandar na? Hotá moto kabar no? Imandar na? Há? Ehón zodi añí hosá gorí, ekzon ekzon tiya gorí, one imandar na? Ó bazi, keén dibo? Haram manúic. Háille bínna bini bad di gura gusi deká fai diye. Molobi gere. Suwabor niyote. Aijja añára imandar no zar. Ónora no mani haram to mani. Óde imandar to. Imandar moksód ki ó bái? Hozone hoibi, hozone hoi fariba? Uddecco no zanile, moksód no zanile, riyal hísab no zanile, তাকে বলে পাগল। Añárar ende fola imandar. Imandar óiye to moksód ki? Ó bái, añár baf imandar to, dadu imandar to, añár ma imandar to, añí ede mazé tói to, ede ma imandar to. ما مقصد الإيمان وما مقصد المؤمن؟ Hozone hoi fariba? Moksód zana no táile ham goittá lage to abar. Moksód sára ham goille pagol ói. Hoói dibe. Waz cúru óibar, waz cúru óibar age to thaim cúru ói zai. Aijja waz óiye bout dure thenna. Aijja to buzí do. Imandar moksód. Ei zogot, duniya, ahérat. Añára dui zogot mani. Ekkán yar roí diyum, ar ekkán mori bade uththám diyum. Dui zogot. Córiyotor bacáye hoó, الدنيا والآخرة. Duniya ahérat. Duniyar maze sofolota, kamiyabi, tension mukto, hosto sára, hono dóronor hosto sára zibon zabon goron imandar ka moksod hai. Mone raikkó. Furon maze fori giyé de gai goru. Itar moksod ki? Ore báiyo, gai goru tulon. No fare zette daka forer hare, lele yare ne buki boillere, boillere. Imandar moksod, duniya ahérat, duniyar maze tension mukto onnar moksod. Faron ne, ze hono maincé fare ne, mane, zar gate, zar buddiye, zar ahole, zar bole, zar egana loi, fare. Endilla báitte buli, ei dun maincé era cari gori bákke tane.